Yafikato nthawi ya programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Lelo muli ndi ine Danger Left Winger Williams Gondwa. Mpulogalamu iyi mlendo wanga ndi Mike Ndala. Tikambirana nkhani za masewero osiyanasiyana maka mpikisano wa TNM Super League, masewero amene asidwa mkati mwa sabata imeneyi komanso amene alipo kumathero a sabata ino. Tiwunikiranso tu akatswiri awiri amene amasewera mu timu ya Flames ya Nkhosingo ndi Chimwemwe Idana amene nditu apeza matimu atsopano kunja kwa dziko lino. Komanso masewero amene alipo okuza FIFA Club World Cup akupitirira tsopano ndime ya matimu 16 ili pakati pathu. Monga ndinakambira kuyambira program ine kuti andijoina Mike Ndala. Mike, tikulandira ku Sports Arena. Yazi kumukambira kuti no nkhani yomwe ili kamwe ndiyokhuza titu mpikisano wa TNM Super League. Of course kulinso nkhani zina zimene nditu zinabuka mkati mwa wiki imene taona nditu katswiri wa FCB Nyasa Big Bullets ya Nkhosingo akuti akupita ku South Africa kukajoina timu ya Golden Arrows. Taonanso nyamata uja kuti Chimwemwe Idana akupitanso ku Zambia kukajoina timu ya Zanaco. Taonanso FCB akunena kuti no ali ndi FCB 30 years trophy weekend imene Silver Strikers ndi Nyasa Big Bullets ndi region 5 ma athletes athu akunyamukanso akupita ku Namibia. Taonanso Tabitha Chawinga akulandira zambiri zachitika zokhuza masewero osiyanasiyana. Rainbow Pens Blantyre Netball League iliko kuti masewero aja Nico amene nditu Netball League ikupangidwanso launch Saturday lino. Tikuona kuti no ndi chipulikiti. Yes, ndi zambiri mbiri. Ndi zambiri mbiri. Anthu onse okonda masewero osiyanasiyana kukhulupirira kuti sanasowe chokumva, sanasowe chowerenga, komanso sasowa chochita weekend. So kuli zambiri mbiri kunja kwa dziko lino zili mbwe. Komano mwina nkhani yathu yoyamba mene wanenera muja ndi mpikisano waukulu wa masewero amiyendo mdziko wa TNM Super League. Taiwana nditu FCB Nyasa Big Bullets ibwera pamwamba pa league imene chifukwa mkati mwa sabata imene lachitatu amakumana ndi anyamata aja Amoyale Barracks anapambana 3-0. Tidaonanso nditu masewero ena amene adalipo anyamata a Craig akugonja kwa Civil United ndi zigoli ziwiri. Tidaonanso Silver Strikers ikumenya Karonga United 3-1 pa masewero amene tadasewedwanso mu mzinda wa Lilongwe. Taonanso nditu anyamata Chitipa United akugonjesa timu ija ya Songwe Border United ndi zigoli zokwana zinayi kwa Chilowere. Mpikisano ulipotani pamene tufuna tiwonikirenso masewero a weekend imeneyi. Ya mpikisano wa Danger atauze soonera atu kuti tinkanena mbuyo muno mapulogalamu omwewa ngakhalenso pa wireless pa Times ompanonena kuti mpikisano kwenikweni wa Super League umapangika shape kapena umasongola bwinobwino matimu aja akamenya magame opitirira 5. So panopo iyi ndi match day 12 akunena choncho a Super League of Malawi. Koma matimu ena asewera magame 8 ngati Kalonga Wanderers Silver asewera magame 8, Police asewera 9. Matimu ena have gone as far as 10 games ngati Songwe, Blue Eagles. Komano apapa tikatengera kuntunda kumakamaka ineyo maganizo anga ndikuona kuti mpikisano makamaka kwa timu yoti itenge Super League kwa ine uli pakati pa Bullets ndi Wanderers. Okay. Yeah. Wanderers inabwera pamwamba kupita kuti mbuyo mwina ali pansi chifukwa choti inkatsalira ndi game. So itamenya game yawo ndikufanana chifukwa choti iyo inayichinya Bullets inabwera pamwamba ndi 2 points. Yeah. Ngati ndisakulakwisa. Apapa Bullets ya wina ndi 24 points. Ili ndi 24 points. Wanderers ndi 22 points. Ili ndi 22 points. Ekaya ibwera pa number 3. Ili ndi 19 points. Yes. Yep. So apapa ndi kuti Bullets yabwera pamwamba sopano ikutsogola ndi ngati ndi 24, Wanderers 22 ndoti ikutsogola ndi gap ya 2 points. Yeah, Wanderers zili ndiyo kuti win game yawo over the weekend. Ndi Karonga kuti ibwerere pamwamba pachi. Chifukwa Wanderers ikawina itsogola no ndi 1. Okay. Ikha ndi 25 points. Koma magame afanana. So lachitatu kuliso magame ena pamene Bullets zamenya ndi Ekaya, Wanderers zamenya ndi Songwe pa 2.
ndanena dala za mtsogolomo chifukwa chokuti poyamba ndanena kuti mpikisano uli pakati pa anthu awiri. Yes. Yeah. So akazamenya aliyese magemu so 10-10 tizizaona nokuti pamene mpikisano uzakhala utani koma izikuoneka kuti kukhala an exciting marathon kwambiri between these two teams. Mwina ka mpikisano kena kathawakhala pakati pa timu yobwera number 3, 4, 5. Ineyo kwa ine maganizo anga ndikuwapatsa chance matimu ngati Ekhaya, Kalonga ndi Silver Strikers. Matimu awawa amene ndatchula atatuwa apanga kupai the next 3 slots. Okay. Kuyambira number 3, 4, 5. Ngati matimu osasintha machitidwe awo. Kalonga inde yaluza ndi Silver Strikers komano Kalonga yabwera bwino season ino sikuti idzuka imene ichati. Okay. And ubwino wa Kalonga kwambiri pakwawo sinyengerera. Siyendera kuti timu yayendera ndi itiyo. Timu ikapita pa Kalonga ndi kuwina. Ina ili onseyo imakhala kuti inagwira ntchito koma nthawi zambiri ndi draw kapena kuluza. So tiona kuti mpikisano ukhala otani. Kumusiku Songo Boda kwa ineyo ndikuona ngati kuti zikhala zovuta kwambiri kuti ipulumuke. Chifukwa ya magame 10 ili ndi 1 point. Ajisa zigoli 29. Goal difference yawo ili very very poor. So izizi zikuphelezera mauso amphunzisi wawo Christopher Nyambosi. Atangoitenga kumene wamenya magemu awiri atatanenanso kuti ndilibe maplayer amene ali ndi quality yoti atha kusewera Super League. Atagonjanso ndi Chitipa wanenaso mawu omwe kuti timu iyi is in bad shape. Ndipo ngati akhala galimoto imayenera muchose zinthu zonse muyekeso za nyuwani. So zimene zozakunena anthu asewera kale mwina 10 games asani ma game 20. So ma game 20 o second round akuyenera ndi kuti azayendera matimu ngati achina Wanderers. So ndikuona kuti Songo kwa ineyo mwina sinakonzeke bwino kubwera Super League. Mwina panopo iziyamba maplani awo konzekera kuti mwina national division next year thauza masewera motani. Panopo azikhala akupanga zimenezo koma naona kuti sinakonzeke. Nditatiye titaona nono masewero akumathero asabata ino. Akrek akumana ndi Amweyale Barracks masewero amene ali ku Operedi Mbambo Malime Change. Kuli game inaso ya Mafuko ndi Tigers FC kulidetsa Dynamos ndi Ekhaya FC masewero a Saturday ndi amene wawa Mike. Yes. Chifukwa ndikuti Ekhaya ifuna kulimbitsa top 3. Yes. Ngaranga angapambane mawa amene Saturday ndikuti akha 22 points afanana ndi Wanderers. Ngati dedze ngafune kuti ingapambane pa Ekhaya ndikuti zakhala ndi 16 points. Akuchoka ndoti akusuntha mpaka na afika pa number 5 mu Super League. Tatengere analysis yako ndiyo tani. Dedza ndi Ekhaya. Dedza kuchokera ku Gonja. Dedza ikuchokera ku Gonja. Ndi Wanderers 2-0. Ekhaya ikuchokera kopambana 3-1 away ku Nzuzu City Hammers. So ndi game inaso yomweno mwina Dedza ikuyeneranso ichilimi chifukwa sinayambe bwino. And ikuyenera izikokere kwambiri. Ekhaya ndikukhupira kuti they will be buoyed by the performance that they showed ku North kukayichinya Nzuzu City Hammers. Kwa iwo ndili ne coach ndi awuza ma players kuti takawina ndi Nzuzu City Hammers away. Dedza yaluzapo kale apa ndachina Kalonga. Nzuzu City Hammers yomwe yachinyidwa ndi Ekhaya pa homeyo inapita pa Dedza ndikukawinapo. Ona? So Ekhaya yakayichinya Nzuzu City Hammers kwawo. So ndili ne coach ndi awuza ma players anga kuti ngati ndili ne wa Ekhaya ndi awuza kuti timu iyi ndiyochinyika tisayope. Of course pa Dedza sipophweka. Sipophweka pakuphweka season inoyo koma Dedza pakwawo imakhati meyovuta kwambiri sitikuzwa kuti chavuta ndi chani. Ndili coach wa Dedza ndi awuzanso ma players anga kuti ndi timu yolowa kumene isatichinye. Chabwino ena aja anatichinya koma ndi akuluakulu anzathu. Ena mwayonso anali mweyate utokwini. Koma awa ndi ana oti angolowa kumene. Ataona mpira wawo akupanga develop. Zoona zatichinye pa. Tiye ndichilemeke. Tisayiwale kuti ndili coach wa Dedza ndizawuza tisayiwale kuti tikangowina game iyi tikupita mu top 5. So it will be an exciting match. Kulibe game ina iliyonse ya timu yayikulu pa Saturday. Komano kwa munthu okonda mpira, kwa munthu amene mpira wa ku Malawi amautsata, amene akuyitsata tiene mu Super League stage, kuli magemu okoma kwambiri. Amene no
ali ndi malizati amene atakhale ndi ma effect osiyanasiyana ku matimu onse. Pali game ya Tigers ndi Mafco so sikuchita bwino. Of course Tigers so performance yawo ndi yapendapenda. Ite kuwina lero mawakuluza iwine lero mawailuze komano akuoneka kuti Tigers nthawi zonse imakhala kuti ndi timu yomwe every season amakhala akubuilda china chake akubuilda akamakhala kuti ayambepo bwinobwino mwina maplayer abwino abwera atengera anthu agulisa koma kwabwera ndikhupira kuti ulamuliro wanyuwani kumene kuchako. Of course leo mpulula coach si season yake yoyamba koma kwabwerabe anthu ena amene no akuchita beza nzeru kumene kuchako kuli achina team manager achina White Suzumire achina Russell Mwafulirwa azajoina timu ichi kukuoneka kuti organization yawo ili bwino kwambiri. Anthu amene ndatchula achina White achina White Suzumire administratively ngati team manager he knows his job amatha kwambiri. Ukamutenga Russell Mwafulirwa kukhala mu timu muja ma striker ndikumauza kuti timapanga chonchi. I think striker yali mwana angamva kuti kunali Russell Mwafulirwa amapanga chonchi ndikuti kumvana ndikosavuta. Hopefully mwina ichita bwino komanso Mafco hopefully mwina izitolera pakhomo. So ndi mpira wina asosa weekend ndi games abwino a Super League despite kuti nomwe abresa kusewera fa Wanderers ili pansewu ipita ku Karonga ikumana ndi Karonga United. Wanderers ikufuna ichose so Boris pa number 1. Yes, Wanderers ifuna ichose koma usaiwale kuti no Wanderers idatuluka mu Airtel top 8 ndi Karonga. Usaiwale kuti no Karonga United yatuluka poseda pompa mu Airtel ndi semi finals ndi kuchoka kogonja magame awiri yachinyisa zigoli 5 yachinya ziwiri of course in 2 different competitions. So Karonga izikhala ndi mtima onena kuti no taluza magame awiri tabwera pakwathu tiluzeso nditi mwemwe tinayichinya kale. Guys tisalole Wanderers izinena kuti guys tinali pamwamba neba wabwerapo chifukwa choti akutsogola ndi game tibwerere pamalo paja ndi pathu. So weekend kulimipira yazolinga zosiyanasiyana ekhaya komwe ili kutenja ikamamenya ndi dedza izinena kuti ichinyededza lowerukali. Wanderers ndikhupira tekhaya izasapotera Kalonga kuti Wanderers iluze ekhaya chifukwa ekhaya ikawina mawu ikubwera pa namba in 19 ikhala ndi 22 ikhala pa namba 3 pombo izi siyana ndi zigoli ndi Wanderers koma at least akufanana ndi timu yaikulu. So kukhala kuti aliyense azinenere ukuzichiteza kuti koma mpira ndekwa ineyo game of the week ndekuti ili kukalonga tenje ya Wanderers ndi Karonga. Wanderers kuti yasintha kwambiri season ino. Wanderers yasintha ine ndikuona ngati kuti Wanderers ndi mentality ya ma players the so called senior players. Chifukwa ukati uone ma player amene ainyamula Wanderers season inoyo kwa ine ndio tutha kutenga Wisdom mpinga njira kati Gadi Chirwa Blessings Singini Felix Zulu Stanley Sanudi Peter Cholopi ndachula ma player mwina 5 ma player awawa season yatha onsewa analipo onsewa ndachula analipo. Of course achina Singina maone sabe achina koma achina Gadi umathuti Gadi timu chalira kuti game yamenya Wisdom mwina ndamene amaoneka no kwambiri kuti koma achina Stanley ikuduwanda kuti Stanley Sanudi amene anali ku Afcon ni Malawi ndi uyo Cholopi was nowhere. Of course partnership inali yachazia ndi Kungunde komano I don't think imene akumenyera Cholopi apapa Kungunde ndi nzake ukubwerera akhala ndi malo. So ndi mentality chabe mwina Wanderers ma player azingonena kuti ife tabwera kuzamenya mpira asamaganize china chilichonse chifukwa mtima wo atata aziuwika game ina iliyonse. Ma player awo fighting spirit kapena work rate yawo kumakhalabe chimodzimodzi. Wanderers timu yopsa kwambiri tena. Chabwino ndiye nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League ndi zimenezi kumathero a sabata ino masolo amene akhale akuseweredwa Crack Sporting ikumana ndi timu ya Moyale Barracks, Mafco ndi Mighty Tigers komanso anyamata a Premier Bet Dedza Dynamos akumana ndi timu ya
Ekaya FC. La Mulungu kuli masewero apakati pa Karonga United ndi Mighty Wanderers. Masewero amenewa ali ku Karonga Stadium. Kudzakhalanso masewero a Mzuzu City Hammers ndi Chitipa United. Masewero amenewa ali ku Rumpi Stadium. Ndi tufati pitirire ndi gawo limene la zamasewero pano pa Times Television mu program imene ya Sports Arena. Ndikuunikira tsopano ulendo umene anyamata athu awiri akunyamuka kupita maiko a South Africa komanso Zambia. Katswiri osewera pakati mu timu ya FC Binyasa Big Bullets ya Nkosingo akukajoina timu ya Golden Arrows ya mu Betway Premiership ya ku South Africa, ndipo nyamata osewera pakati mu timu ya Silver Strikers chimwedana akajoina Zanaco FC ya ku Zambia. Ndi Mike ukuna kuti transfer imene ya osewera awiri amenewa ikupereka picture yotani ku mpira wathu ya Nkosingo kuchoka ku Bullets, Idana kuchoka ku Silver kupita ku Zambia. Yes, ndiyambe ndi Idana kuchoka ku Silver kupita ku Zanaco. I think chimwemwe Idana kuchoka ku Malawi kunoko kupita kunja, it's long overdue. Amayenera kuti yanakhato apita kalikale. Masizon ena ake had good seasons ali ku Bullets kucha. Tingoti chimwemwe Idana chimpangireni promote kuchoka ku Bullets reserve kupita ku main team. He has been a consistent performer. Wakhala kusewera bwino kwambiri. So nthawi imene jazz mango dabwisa kuti chimwemwe Idana sakupita kunja chifukwa chake. Komano zinthu somazikakamiza. Somazikakamiza iye anangokhala stable, amamenya mpira wake basi, wasintha kuchoka ku Silver kupita amene wachoka ku Bullets wapita ku Silver, kena kuti namva kuti anaza saina timu ya ku Tanzania zakanika komano finally akupita ku timu yaikulu ngati Zanaco. Zanaco of course is a fallen giant kapena is a fading giant in Zambian football. Matimu ena abwera kwabwera achina Zesco, achina Power Dynamos ndi yomwe ali ma defending champions. Ndikupira kuti Zanaco they are trying to rebuild a new team. Kuli nzake kumene ku Robert Size naye so sakuoneka so bwino machitidwe ake. So deal ngati yatheka tikupitisa bwere official communication kuchoka ku Silver Strikers. So koma tikukhulupirirabe kuti utsisufuka opanda moto. Tikukhulupirira kuti izi ndizokuti ndizotheka timufunira zabwino zonse. I don't think chimwemwe Idana angakapanga struggle kuzana. Okay. Sikuti ndi player ukuthi angapite kuti mungati manager ndikuti azikavutisa adaptation kandi hayi. Ineyo chimwemwe Idana kumuyika timu ina ili yonse ma level ngati awawa amangofika ndikungohita basi. Ndikukhulupirira choncho sangavutike. So all the best to him. It's a good business for Silver Strikers. Timanena kwambiri kuti ku Malawi kunoko matimu danger. Sapindula kwambiri ndi mpira. Okay. Ukachosa ndrama zomwe amalipira anyamata masale, ma game bonus, ma signing on fee ndi china chili chonsecho. Ndi ndrama zomwe amapeza after chaka chicha. Zochuluka ndi zomwe amalowesa. Yeah. So okamapeza ma deals ngati awa nkomagulisa ma million ochuluka ma player at least deal ya Nkosingo. Deal ya Nkosingo kupita ku Bullets, amini kuchoka ku Bullets kupita ku Golden Arrows. Ndikupira kuti timuyo mwina performance kwambiri kuti apake confirm kuti player ayi ndo abwino. Player anakamuonera kukosafa koma kunapita Malawi. Okay. Koma ndikupira kuti player ayo matimu anayamba kale akumpanga follow kachifukwa scenario khai zikumveka so kuti Malumo Gallants ikafuna nayo so imafuna. Izi danger zikuonesa kuti ku Malawi kuno kuti mapanga produce ma players. And when the right procedures are followed, mpira tikamapanda tikamathawa chidule cha mpira ndikumayenda mu ndondomeko. Ifeyo can be exporting players each and every year. Okay. Kumatimu so abwino. Utakona kuti Nkosingo wachoka Magi Chombo Academy, Bullets reserve ya Nkosingo sana sewere. Tinene chilungamo sana sewere. Anango ntenga kuti antenga eno sichadama kuti azipanga ma plan a season inayo. Paswa ndukangoonera friendly match ya Bullets reserve yo ndikumona kwa Nkosingo ndunenda ku player we apite ku main team season ya ma. Nzomwe zinachitika. Imene ina chifukwa madabuzo kodi ya Nkosingo anachokera pati. Fa mbuyo mutu madziwa kuti no ku Bullets reserve kuli osewera awa. Chomwe chimachitika eno sichadama. A Bullets reserve ija akakhala ndi ma players. Akaona kuti uyu ndilandidwa pompa na matengera atu wina ndikumusiya. Okay. Yeah. So nchifukwa chake ali ndi chimwemwe Idana anatenga David Daud. Ndumaziwa kuti chimwemwe Idana akangopita ku David Daud akhalapa. David Daud akumenya apa anatengera atu Felix Temakude ndikusiya. Yeah.
so akuona kuti Felix Temakudeso mwina atha kusuntha anatenga yankho singo ndikumusiya. Okay. Yeah. So asanasewere ndi komwe ndipo mwino atangoonera friendly pasuwa anatenga ndikumpitisa kumene team 2022 ndisanapange perform bwino chilendo plus ma injuries zinapanga hapa ndenda amene yankho singo ali mu ready 2020 sikosafa amene kosafa ndimene anamuonerayo kuti no 2024 amini 2023 ndiyo mwena anaoneka ano yankho singo kuti ndi ma injuries achi na Frank Wiradi ndimene anaoneka ano bule sijaita tenga zikho zonse follow ichi ndizomwe anaoneka kuti yankho singo alipodi amini 2024 2023 me 2024 ndi Malawi kuyamba kumutenga apa ndikupita kunja so timufunira zabwino zonse nkhani so ndimene danger kuti ndalama Bulesi yagulisa 110 million mwaungulu ku Mazembe yagulisa 70 million Lanje Sinkhoma yagulisa yankho singo endoti maliposi akuoneka kuti ndi 75-78 million ukaphatikiza ndalama zimenezo zotenja ine space of kuti no kodakira mongo chaka chatha ndi chaka chatha chomwechi madate yake so ngati omwewa ma league ili magame number 9 10 tawo isonga yake ngati yomwe so in a space of 1 year Bulesi yapanga ndalama over 200 million kuposa ndekuti zili ngati yatenga zikho zonse follow za ku Malawi kuno ndosaso ndi change chabwe ripite ku break nkoteka kuti ena anu muhungoti joina kumene mukuonerayi ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television timaonika nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League kenako tinabwera ndi nkhani yokhuza osera athu awiri chimwedana ndi Nyamata yankho singo amene apeza mwayi oti akasewere kunja kwa dziko lino ndi tikabwerako ku break tiunikiranso ndithu nkhani zokhuza ma national leagues amene ndithu akuseweredwa pakadali pano komanso kuli masolo osiyanasiyana amene alipo kumathero a sabata imeneyi koma titaona zina ndi zina zokhuza 888 bets. Takulandirani ku gawo lachiwiri la program ya Sports Arena pano pa Times Television Mike tingothamangitsana ndi nthawi fadona ndi Super League komanso nkhani zawosera koma pali nkhani yokhuza NBS Bank National Division League ikunoti ayi ya Melansinko so pano league imene Amitundu Baptist akuoneka kuti be adakali pamwamba pa pikisano meneyo muna titangoona ma weekend fixtures kuti iyenda bwanji pa masewero amene ndithu akhala kuseweredwa sabata imene komanso log table yawo kuti kuoneka bwanji tisanaone nkhani zokhuza msungwana wathu Tabitha Chawinga amene walandira ulemu wake ndithu kuti masewero a region 5 kuno ndithu yayi anachita zinthu za skulu ndi region 5 makamaka NBS Bank National Division League weekend ndimeneyo Gender United umakamba za Gender kuti sinapambanepo ikumana ndi Baka City ku Kasungu Stadium Chirumba Barracks ndi na Mitete Zita mwamsangasanga fa tasati nthawi yochepa Mike. Yes Gender sina pambanepo mwina isi Northern Region Affair koma yaendera Baka City ndoti achoka ku Kalonga yapeze pa Kasungu kupanda kupambanaso game ndoti mavuto kauka khanga ndi songo ya ku Super League na Mitete Zita ikusewera ndi Chirumba Barracks yes yaenda na Mitete kupita ku Kalonga ukasewera ndi Chirumba mpikisano ulipo danger ndikukhulupirira kuti tipeza timu amatimu amene atalowe Super League ya next year alowa kuti nokonzeka akhala mphamvu so izi zachi na songo izi zizimakhala za matimu ena amangolowa kubwerera acha timu apapa nakusi kuyenda na Mitete kuchoka kupita ku Chirumba ku Kalonga ikamaza bwera Super League apapa tiyamike Football Association of Malawi chifukwa chobweresa mpikisano umene ndi ma sponsors ake ujeni Tabitha Chawinga anandira ulemu ndithu wapadera ndiko unaimva nkhani imeneyi ya izo nzosadabwisa okay sikana wathu uja akutika pa map pamodzi ndi mphake temo akutika pa map danger akumenya Tabitha ndi temo atha kumenya timu ina iliyonse pa dziko lapansi pano timu ina iliyonse ola ina pasona chatha kusewera timu ina iliyonse Lyon yomwe amasewerayo imaopedwa ku Europe kucha okay inatulukira mu semi-final ya Champions League so Kansas City USA national team ya azimayi imatha kutenga World Cup ya azimayi so timu yamikire sikana boma sola mpanga recognize zikumveka choncho kunena kuti uyu ndi ambassador wathu in terms of sports walimika
amene watiyimirira chabwino ikuyenda bwanji FIFA Club World Cup magemu fatinaonanso ati Cristiano Ronaldo wasainaso contract ina ku Saudi Arabia magemu a Club World Cup afika round of 16 so pano pano weekend imene ndi round of 16 timu ya matimu onse aku Brazil apanga qualify zomwe zikuonesa kuti ku Brazil kwa masewera ku Spain mmozi wapita mmozi wasala kuti ku Africa ku Africa palibe amene wasala onse atumu chabwino tinaona titu unachema wa Juventus ndi Man City koma nangasana ni matimu onse apita fine inali formality chabe kuti aone wapa mwamba koma no matimu onse apita matimu onse aku England onse adusa aku Germany onse adusa Africa kulibe amene tatsala Brazil onse adusa timu nkemo yosangalatsa kwambiri ina Al Hilal versus Real Madrid anthu amanena ku Saudi Arabia anthu amapitira ndalama so amene Al Hilal versus Manchester City anthu amati ku Saudi Arabia anthu akupitira ndalama Saudi kuti kumenya kuli mpiradi Al Hilal inapanga draw ndi Madrid ma group stages papa ikumenya ndi City anthu aweruzana kuti ku Saudi kuli mpira chifukwa Cristiano Ronaldo danger wasaina contract yokuti koma anthu ali ndalama ali 400 million malipiro pamwezi azilandira 3.4 million pounds per week ndalama ndizo sayamba ndi 488,000 pounds pa tsiku kwa 2 years so 2 years yomwe masiku angati daily 400 koma luso upita nalo patali kwambiri luso upita nalo patali tithokoze Mike kuti unabwera mu Sports Arena ndipo kuti tione kuti weekend imene zinthu ziyenda bwanji Super League masewero osiyanasiyana amene akhale akuseweredwa nde tikateretu tamaliza program ya Sports Arena pano pa Times Television amene amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke imene tikuonekeramo ndi Obed Mkangama koma mlendo wanga anali Mike Ndala amene amatipatsira programu iyi ndi 888 bits kapena kuti 888 bits ine ndi Williams Gondwa ningoti pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.